canta pa prome biaha mi no ta hera. Si cu mi no sa test, ya? Si, e dia bo sa test, si. Mi tabata tin nan presente, mi a scucha, mi a gust'é. Wel, bo sta awo aki den studio cu e tema nobo, celebrando 30 aña, guy. Si, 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 bo mes sa. Mi, mi edad wa. Eh, eh, bo sa ora, when you having fun, bo sa cu e, e con hopi tempo ta pasando. Dus, ja, when you look back, ja, ta, ta 30 aña, si, man. 30 aña. Conta nos di e 30 aña aki, pasobra e no ta facil 30 aña. E ta, e musica ta cambia, e genero ta cambia. Crowd. E crowd ta cambia completamente y toch abo mantene bo mes tambe. Ayera mes boso a cera e High Winds, dus e ta un honor pa boso nan cera esaki. Y boso nan a mantene esaki. E toch ta facil? No, semper bo tin up, ups and downs, vooral cu Aruba ta chikito, no? E no ta mane nos ta na Merca, nos por drenta un van anto bay tur state. Nos ta na Aruba, nos a keda draai rond. Ya, facil, nada no ta facil den e bida aki. Pero ya, nos semper ta tin, nos ta ta gusta, como ta bisa, bin cu cantica nobo, toca, y esaki ta danki n'e fansnan tambe. Cu a a a keep the ball rolling pasobra cada toca mane venues nan so toca whisky nan hopi di lugar nan cera pero ya e fans nan e bar semper ta bende ora cu nos toca y esey ta esey ta nos kern no dus nan ta haci un ganashi cu nan ta pidi nos bek y danki na e fans tin ganashi y semper esey a a a nunca ta ta falta pa ora cu Honey Pot ta toca dus esey a A tene nos na alive. Kiko ta e momento mas dificil di Honey Pot? Hesus se! Ah, bo, si Oprah Winfrey ki na. Ki momento mas dificil? Si. Oh, bo a pone mi on the spot. I wasn't ready for this. Momentonan mas dificil. Hopi biaha mi ta cambia members, tin biaha un no por mas, bo tin un member full getrain. Anto of bo sa mi ta tin ki bord mester a biaha of mester cambia esey ta manera un cirugia dus bo tin cu train hopi aña di di live gig bo tin cu train e persona ey dus eseynan ta e momentonan a pa mi mas dificil dus cu ta bo sa ora bo ke toca live bo ke entrega hende mesun un ingrediente mesun cos anto ya nos a cambia members y ya awokinan nos tin university di honey pot pasobra mi tin tres drummer. Tres, cuatro bajista, dus, dus ja, asina mi les. Boso kabi saca, boso kabi saca boso tema nobo awor aki. Awor nos ta bai saké, niun hende no saké ainda, dus esaki ta primicia. Pero prome ku nos bai, nos ta presenta. P'esei no, mi kier, mi ta ke pa introduci elio. Dus. Ok, p'esei mes. Si. Bo tin e cancion nobo, Honey Pot, awoki featuring Gin. Ken ta Gin? Gin ta un fan di Honey Pot, hopi biaha e ta ta bin wak nos toca. E semper mahe e canta super nice y hopi showsnan e ta ta bin wak nos toca ke cone anto nan ta ta ke feature. Bo sa kalke dia semper ta ta un plan pa bo sa un dia por traha un track cu Honey Pot anto nos ta ta grabando aña pasa a bin ke producer di Hulanda cu ta Rakesh cu ta Ya, ta grabando pa mi desde 2009 caba. Anto, nos a bai Old Dutch. Toevallig e ta tenan cantando, anto mi di, si bo kier ta parti awo ta e momento. Dus, bo tin cu bin awe tal ora. Bo tin cu bin awe nochi tal ora, pasobra nos ta ta grabando. Nos a graba seis cantica den den cinco cinco dia nobo. Anto, e ora Jean a, a bisa, bo mester tal ora nan. Nos a bai cas traha e cantica e ora. Dus pa ora m'a top'é, m'a cunsa traha e cantica, pa ora el a yega, el a take take shape en form, skibi tur e lyricsnan, arrange tur e chordsnan, anto el a canta su parti y bay final mardugá dos or ni, cantica ta cla. Wow. Dus ata Jane kinan. Jane, bon dia, como cu bo? Contento di bo. Bon dia, bon dia. Trempan, no? Jane, conta nos un tiki di bo mes. Sí, mi a kuminsá kanta na Aruba dies aña pasá ongeveer, na hotelsnan, diferente lugá. Awor mi ta na Old Dutch i Rum Reef, mi ta toka ku diferente músiko. Sorry, mi papiamento tin biaha no ta super bon, pero mi ta purba, no? Dus ya, bèrdat mi ta un ègt un fan di Chayo, ya, Honey Pot. I'm gonna now talk in English. It's okay, it's okay, don't worry. It's okay, it's okay. Yeah, so I think it's 20 years ago, and my husband, he's from Aruba. So he uh, he let me listen to the song. Um, what's the song again? Uh, take away. No, um, Only Wanna Be get With You, away maybe? from it all. Away from it all. Yeah, okay. away from it all. One of your first songs, right? Is your No, no. first? Oh, okay. Well, that's the song I got to know first, Okay. and um, since then I said, well, okay, when we come to Aruba, I really want to see Honeypot, and you know that's. You fall in love with his music. Yeah, and especially Sunrise Dub. He knows that's like, I that has to be the beach anthem of Aruba. Yeah, Sunrise my husband and I, when we go to the beach, we always put that song on most of the time, Great. and we just vibe, you know, towards Baby Beach or Rogers Beach, and you see the scenery and it Tur Costa Club. Now you're singing with Honeypot, with Chayo. That's crazy. How you feel about that? It's like a dream. So yeah, last year, yeah, after a gig, we were just talking after his gig, and I said, yeah, great. You know, we talk a little bit afterwards, and I said, yeah, we definitely have to make a song together because you know, and he always invites me on stage when I come, and he said, yeah, come Virginia. Yeah, people call me Virginia or Jen. It's like you know, so. And then I said, you know, make a track together, let make a song. And he said, really, really? yeah, you would be my first female artist working with and That's yeah, true, writing. yes. So yeah, it's like, yeah, let's do it. So it's actually, I think, a year ago that we really record and wrote the song together. It's a year ago, yeah. yeah. So, So tin cu warda, no? Yeah. Sera warda su beurt. Now you're singing and you're acting because I saw you in the video. Oh, which video? The one we have Clip, right now. no? Yeah, the The clip. clip. Oh, video clip, the video yes. clip. Yeah. Yeah. That's Every song need a video, you know. Yeah. Chayo, conta nos di e cancion aki, dus bo a trah'e, bo a pon'e, bo a traha un videoclip, unda hende por wak e, hende cu kier wak e, por wak e ook riba coolruba.com, pero lo por wak e tambe. Dus, 2 ora pasa nos a pon'e, dus awor cu nan, bay wak di zero views met keer, dus mi mes bay No, riba di 20 YouTube. pico caba. Set, mi yiu a pone na Hulanda pa mi, riba YouTube ta. Bay riba Honeypot Official, bo ta wak e. Nos mes no a share riba nos page ainda. Ja, un video graba di Dani. Nos a bay Bani Beach, Arashi Beach. Bo pensa, nos kier showcase Aruba, promote beach nan. Dus, y semper nos ta promote Aruba pa turista nan, hunto cu music. Dus esey, pa mi, mi ta usa Honeypot pa promote Aruba. Dus. Unda bo a graba videoclip nan aki? Geen Pasha Boy location tambe. No, si bo kier Bo sa Arashi Beach. propaganda pa nan pa hende nan dus tambe. No, ja. Arashi Beach, pa diferente lugar. Nos ta bay diferente lugar, anto Arashi Beach Shack, pa bou di dje. Ami a haya cu un spot basta rustico y cu no wordo usa hopi. Nos a set up nan diadomingo, siman pasa. Tur hende bin, Virginia ser un gang nan, mas hende bin, nos a set up y Dani a hinca video den otro, cu su drone nan aki. Oh. Bo pensa hopi back and forth cu cune. E un guy hopi druk tambe, pero mi ta contento cu el a come true, you know. Ami ta haya un bon quality, si bo wak bon. Bo tin hende pa gradici pa cu e videoclip aki? Ja, tur hende, no? Cu forma parti di Honeypot, tur fans nan, Virginia tambe. Dani mes, tur helping hands nan, tur lugar nan, cu a do mee pa make this possible. Dus, bastante esey, no? Weet laga Virginia, sorry, Jean introduci e Jean. tema aki, si. Jean ta su, Si. El a bisa pone Jean. Jean. Introduce the song. Yeah. Yeah, love like you never loved before. I'm just saying the whole lyrics right now. There we go. Love like you never lived before. Dank je wel, man. Thanks. Great. Thank you. At'e aki, cancion nobo. Honeypot. Featuring Exclusivo na Jin. Cool FM.